Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит, үтүө буоллун бүгүҥҥү күммүт, туоххут барыта тубустун, санааҕыт сылалынна. Бүгүн де мин эһиэхэ кэпсиэм этэ көҥүл туһунан. Көҥүл диэн тылыттан бары өйдүүбүт, бары билэбит, ол гынан баран көҥүл диэн туохха сыһыаннааҕый? Туохха тутуллааҕый? Көҥүл буолуон сөп санаа, көҥүл киһи, көҥүл суруйуу, көҥүл айан диэхпитин сөп дии. Ити бэйэбит төрүт сахабыт тыла көҥүл диэн тыл суолтата сүрдээх киэҥ, дириҥ. Онуоха мин бэйэм айар куттаах киһи буоларым быһыытынан эһиэхэ көҥүл баар диэн хоһооммун ааҕарбын көҥүлэ. Көҥүл баар туохха да тэҥнэммэт күүстээх баай, санаатынан күүстээх барыны бары кыайар. Көҥүл баар туохха да тэҥнэммэт кэрэ, көҥүл санаанан дайар ыраас ыра. Көҥүлбүн туохха да биэрбэппин, көҥүл санаабынан ырайбын, көҥүл дууһам кистэлэҥинэн орто дойдуга ыалдьыппын. Чахчы даҕаны хас биирдии киһи бу орто дойдуга ыалдьыт диэн сананыахтаах. Ол курдук холобур, киһи ыалга ыалдьыттыы кэллэҕинэ дьүөгэтигэр дуу, аймахтарыгар дуу дии сэрэнэн, сэгэйэн киирэҕин. Былыргы өбүгэлэрбит олохторуттан да көрөрбүтүнэн, билэрбитинэн, сиэрбит-туоммут да үөрэтэринэн дии былыр төрүт былыргы сахалар сэрэнэн, аргыый хайа кэпсээҥҥит диэн сибигинэйэ быһыытыйан киирэр буоллара. Билигин үйэбит уларыйда, дьэ онно хайдаҕый? Биһиэхэ тылбыт барыта көҥүл буолла, дьайыыбыт барыта көҥүл буолла, санаабыт көҥүл, тугу гынарбыт, оҥорорбут көҥүл курдук. Ол эрээри ити билиҥҥи олоххо барыта көҥүл курдук гынан баран син биир киһиэхэ бэйэтигэр хааччахтааһын диэн баар буолуохтаах. Ону хас биирдии тус киһи бэйэтэ тус бэйэтэ туруорунар. Хааччахтааһын диэн утары атыннык эппитим буолуо. Сиэри-майгыны тутуһар киһи көрүүтэ, дьайыыта бу олоххо сыһыан сыаннаһын тутуута отой атын буолар. Сөп мин холобур суруйар киһи буоларым быһыытынан туох диэн суруйааччы эппиэтинэһэ сүрдээх үрдүк, ыл да суруй буолбат. Суруйуу элбэҕинэн диэн буолбакка суруйуу хаачыстыбатынан буолуохтаах дии саныыбын бэйэм тус санаам. Ол курдук хас биирдии айымньым Хоһоону хоһоонтон саҕалаан кэпсээн, суруналыыс быһыытынан ыстатыйаларым, дьону сырдатан суруйууларым барыта эппиэтинэһи сүктэрэр. Эн холобур бу хас биирдии киһи үлэтин-хамнаһын, атын улуус киһитин көрсөммүн кэпсэтэргэр даҕаны эн бу киһи туһунан ордуку хоһу эппэккэ, аһары арбаппакка эбэтэр аһары түһэрбэккэ суруйуоххун наада уонна чахчы баарынан аны Суруйар тылгар-өскөр этиилэргин тылгын барытын ситимнээн, силигилэтэн, ааҕааччы бу киһи туһунан аахтаҕына сэгис гынан сэҥээрэн ылларын курдук суруйуохтаах. Инньэ гынан суруйуу диэн, бу айар үлэ диэн суолтата сүрдээх дириҥ уонна киэҥ. Сорох дьоннор наһаа кэбэҕэстик өйдүүллэр, оттон ручкалаан илии ыллыбыт да суруйдубут да бүттээ дии диэн боростуой баайдык. Оннук буолбатах. Суруйуу миэхэ холобур бастакы аһаҕалыырбар көҥүллүк киирбитэ. Көҥүл санаа көччүйүүтүттэн. Мин киһи уксанан бу орто дойдуга айыллан баран көҥүллүк төрөөн, көҥүллүк улаатан, көҥүллүк иитиллэн сылдьара бу кини дьоло буоллаҕа дии. Онтон орто дойду киһитэ улаатан баран ситэн-хотон дьэ орто Саастарын туолан, олоҕу дьэ анаарар кэмигэр дьэ сүрдээх элбэх саныыр. Кини хайдах бу олоҕу олорон кэллэ диэн. Этэбит ити кырдьаҕаһы хаахха уга сылдьан сүбэлэт диэн. Билигин биһиги үйэбит уларыйан дьэ кырдьаҕастарбытын төһө истэрбит эбитэ буолла. Урукку кэмҥэ то кырдьаҕастар этиилэрэ, сүбэлэрэ, муударай көрүүлэрэ сүрдээх туһу буолар этэ. Сөп. Билигин мин бу 2017 сыллаахха тахсыбыт кинигэбиттэн ити хоһооннору билиһиннэриэм уонна саҥа кинигэбэр бэлэмнии сылдьар эмиэ олоххо бу анаарыыларбыттан сиэттэринэн тахсыбыт саҥа хоһооннорбун эһиэхэ бүгүн билиһиннэриэм. Саха тыла сүрдээх күүстээх хайа да омук истэригэр, хайа да айымньыбыт суруллуутугар. Бурдук толкуйдаан анааран олорон хас биирдии айымньыны аахтахха, киһи бу айымньы иһиттэн бэйэтигэр туһалааҕы наардаан, сыымайдаан ылара ол ордук буолар. Онтон күдээринэ ааҕыы, булуктаах эрэ курдук ааҕыы, көрүү ол суолтата татым уонна чычаас буолар. Сөп. Суруйааччы уопсайынан тугу суруйарый билигин диэн. Мин бу олох кэнники көлүөнэ суруйааччыларга киирэбин, саҥа саҕалаан эрэр киһибин. Бастакы кинигэм оҕото «Истиҥ иэйии» диэн 2005 сыллаахха Суотту орто оскуолата юбилейдээх сааһын 25 сылын туолуутугар үөрэммит оскуолам өйөөн бу миэхэ бастакы кинигэбин таһаарбыт онно үөрэммит оскуолабар наһаа махталлаахпын учууталларбар өрүү билигин күн бүгүҥҥэ ыла саныыбын күндү учууталларбын Людмила Семеновна Тарская, Татьяна Васильевна Пак, Екатерина Ивановна Свинобоева уонна оттон бу сахабыт тылын кэрэ оһуорун-мандарын уонна Иччилээх сүмэтин миэхэ күндүтүк бурдук биэрэн, иэйэн туран үөрэппит киһибинэн миэхэ буолар Раиса Реасовна Кулаковская. Кини биһиги кыра кылааска, үһүс, төрдүс кылааска сырыттахпытына айар үлэ куруһуога ыытар этэ. Онно наар айар үлэ сочинение суруттаран, хоһоон суруттара үөрэтэр этэ. Ол кини миэхэ бастакы биэрбит түһүмэҕин бу үөрэҕэ билиҥээҥҥэ хаалан бу тирэх да буолан Сүрдээх үчүгэйдик миэхэ сыһыаннаһан, өйөбүл, тирэх элбэх сүбэни биэрбит буолан, бу күн бүгүн мин суруйааччы аатын ылан олорорум биир өттүнэн Раиса Рязовнаҕа махталым улахан. Санаа диэн хоһооммуттан билиһиннэриим. Санаа да араастаах буоларын бу эмискэ ырытан көрдүм. Сороҕор кынаттаах санаа, сороҕор дохсун санаа. Киһи тыыннааҕын тухары өй мэйиигэр киирэннэр, далга хаайыллыбыт сылгылыы өрүтэ мөхсөллөр. Көҥүлгэ талаһа сырсаллар, долгун сүүрүктүү усталлар, арыт наҕыл түгэҥҥэ тохтоон ылан уоскуталлар. Оо, санааларын, арыт ыралаан кынаттыыгыт, арыт соҕотохсутан куттуугут, арыт толкуй кутаатыгар уматаҕыт. Ол да буоллар, санааларбын таптыыбын, хас биирдиилэрин билэбин, сорох түгэҥҥэ күүтэбин, сорох түгэҥҥэ куотабын. Киһи санаата үгүс түүннэри-күнүстэри тохтообокко кутуллар. Онуттан бу айар-тутар дьоннор биһиги ону маннык сатаан тутар бэйэбитин бурдук Атыннык туохчахха үһүбүй кэмигэр таһааран, кэмигэр тохтотон, ордук били куккунан көҥүллүк суруйабын холобур биир бэйэм үһү. Олоххо көрөр түгэннэрбиттэн бу алтыһар дьоннорбуттан сыһыан кинилэр да сыһыаннарыттан үчүгэйи көрдөхпүнэ үөрэн, хомолтолооҕу көрдөхпүнэ хомойон, барыта миэхэ ордук аһаҕастык ити алтыһар дьоннорум да этэллэр. Сиппилиин күлэ олорон ытаан да кэлиэхпин сөп, ытыы олорон күлэн да кэлиэхпин сөп диэн оннук нууччалыы эмоциональнай уйан куттаах уйулҕабынан уопсайынан бу дьону кытта талтыһыыбын ити билинэбин уонна айар үлэбэр ол биллэр. Аахпыт дьоннор итинник санааларын эппиттэрэ. Онуттан сүрүннээн мин айар үлэбэр мин суруйабын төрөөбүт төрүт дойдуга таптал. Хаһан даҕаны ханнык да үйэ уларыйдар аастар баар буолуохтаах. Төрөөбүт төрүт сиригэр махталлаах буолуу, төрөөбүт төрүт сиргэ төннөн кэлии бу хас биирдии киһи сүрэҕэр, уйулҕатыгар баар олоро сылдьар. Хайдах да мэлдьэспиттэрин да иһин. Ону билигин үйэбит уларыйан дьэ сайдан куоракка киирии диэн бу төрүт сирбититтэн, кииммит түспүт сириттэн дьэ сүөһүнү-аһы эһэн туран куоракка сайдыы сиригэр талаһыы билигин көстөр баар. Ол ол гынан баран бу холобур мин аҕыйах хонуктааҕыта ити Уус Алдан улууһугар Танда Бээрийэ баран кэллим. Онно көрдөхпүнэ бу нэһилиэктэргэ эмиэ кураанах турар дьиэлэр сүрдээх элбэхтэр. Киһи тони курутуйа көрөр. Түннүктэрэ кураанахтыйан оҥойон тураллара. Оттон урукку кэмҥэ манна элбэх оҕолоох ыал дьон үгүс оҕо саҥата чуопчааран, ынах сүөһү маҥыраан, ньиргиччи олорбут ыал дьиэтэ, тэлгэһитэ этэ буолла. Ол бэйэтэ дьэ билигин сөҥүөрэн, ото-маһа кэхтэн харааран турара көрүөххэ хомолтолоох. Ол иһин этиэм этэ сахам дьонугар бука диэн төрөөбүт төрүт сиргитигэр төннүн, алаһа дьиэҕитин аал уотун төлкөлөөн, төрөппүттэргит, төрүттэргит суолларын-иистэрин, аартыктарын иччилээн диэхпин баҕарабын. Ол курдук мин кииним түспүт сирэ Бээрийэ, онон бу дойдубар, дойдум дьонугар анаан Бээрийэ диэн хоһоон бу саҥа хомуурунньукпар киллэрээри бэлэмнээн суруйан сытыарым, ол хоһооммуттан билиһиннэриим. Бээрийэ Ийэ кутум кутуллар, Бээрийэ кэрэ сирдэрин арыйа, бүтүннүү билбэтэрбин да, билэбин, ийэм аҕам манна олорбуттарын. Өйдүүбүн, өтөхтөөх күөл устарын, сайыҥҥы нуһараҥҥа кылбайа, сарсыарда бастакы сардаҥатынан уруйдуура чаҕылыйа. Курупчу кэрэ алааһыгар кыыс хатыҥнар суугунууллара, түптэ унаар буруотунан киэһээҥҥи ыамы көрсөрө. Билбитим, бээрийим кэрэтин, көҥүл диэн манна баарын, билигин да ахта санаан ылабын, бэһиэлэй үтүө доҕотторбун. Хайдах эрэ манна баардыы, бээрийим миигин ыҥырар, бэйэм да билбэппинэн түүлбэр өрүү киирэр. Дьэ курдук дойдубар, дойдум син биир миигин ыҥыран, бу төрүт төлкөлөөх киһитин суолбун, ииспин бу айыммар сүрдээҕэ арыллан көрүстэ. Аймах дьонум үөрэ көрсүбүттэрэ бу туспа эмиэ көстүү, туспа ситим дии саныыбын сөп. Сорох дьоннор этэллэр эбит, ити төрөөбүт түөлбэҕэ үс сыл буолан баран туттуммуттар диэн, 10 сыл, 15, 20 сыл буолан баран отой төннүбэт барбат дьоннор бааллар. Онно итинник дьоннорго этиэм этэ, Саха киһитэ, эн бэйэн уйулҕаҕынан куккунан бу төрөөбүт сирин эйигин син биир ыҥырар. Онтон куттанымыахха наада, сиэр-туом диэн сахаларга тоҕо баарый? Ити айан аартыгын арыйыы, айан суолун киһи айанныырыгар ити ытык сирдэри, алаас сирдэри, улахан ааттаах сирдэри аһатан-сиэтэн сиэр-туом хайа да улуустарга, хайа да нэһилиэктэргэ барытыгар баар. Онон саха сиэрин толорон ырыттаҕына бурдук алаадьылаан, анал сирдэрин сирдэргэр алгыс тылларгын этэн аастаххына, айаннаттаххына туох да буолбат, онно туох да куттала суох. Ити айҕалаах да дьоннортон ыйытыаххытын сөп. Онуттан суруйууларга, кинигэлэргэ ити Нүһүлгэн кинигэтигэр, ити сиэр-туом Тэриспит да кинигэтигэр, Кондукоппут да кинигэтигэр үчүгэй баҕайытык ыйылла сылдьаллар. Онон аныгы дьоннор куттаныман, төрөөбүт сиргитигэр төннө сатаан баран дьоммут сэргэҕит олорбут, түптэлээбит сирдэрин көрөн-истэн, бэйэҕитин көрдөрөн, биллэрэн кэлэргит. Онон бу дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр күүс-көмө буолар кэмнэр чугаһаан эрэллэр. Онон бары да өйдүүбүт, бары да көрөбүт-истэбит. Олохпут күн-түүн уларыйан иһэр, сорох тылынан ыараан иһэр диэххэ сөп. Ол гынан баран сахам дьоно куруутун бөҕөх буолун, эрэллээх буолун, инникигэ сырдык буолун, сырдык өйдөөх, көҥүл санаалаах киһи көҥүл күүстээх буолар. Оттон көҥүл күүстээх киһи бу дьиҥнээх, дьиҥ саха киһитэ буоларын умнумуоҕун. Көрсүөххэ диэри.